tugikumenyithagia maria mothe tukiri na mo kiondo gitu ni kinene na no turathii na mbere tugikurutagira o ria tumabangite. Tugithii na mbere na mohoro maitu ni ati kurokire kimako itura-ini ria Tayari kuria Mohoro kaunti-ini ya Naikuru na une thutha wa mwiri wa muiretu wa ukuru wa miaka 18 kuonekana githaka-ini wina nguraro kanwa-ini. Wangui wa Ndirangu ari na riboti ino. Karia matura ngurani mwena wa Mohoro kaunti-ini ya Naikuru makirorera mwiri wa muiretu uria wonekire githaka-ini kiroko kia umuthi ni ehitukiri ona gutuika gutire mundu hotire kumutambura ende gugeko ati orageirwo kundu kungi na gucoka guteo mwena uyu. Mwiri wa muiretu uyu ukorirwo na nguraro ironekana ta cia guthecangwo na kahiu kanwa-ini undu umwe na ngingo-ini goko thio wake ukionekana gukorwo umaniriire thakame. Nama huyo mwenye alimfanyia kitendo angeonekana hata angeweza kumfanyia kitendo, alimkata hivi mdomo na shingo. Oh yeah. Tu alikuwa ameshikilia tu long, ni mtu mwenye alisikia uchungu. Kama kuna watu waki wanaweza tuombea, watuombee kwa sababu hata sisi psychologically tunahitaji usaidizi. Negeko gikomithitio na njira nene aikari makiugona gutuika kwaya gukorwo kiratabaniirio kungi gukorwo ho gwa githaka giki uhaguku wa ugitiri uhuthiri wa dawa cia kurefia hamwe na mangi shaya gukorwo ire imwe cia itumi ire icungireirie mwiri uyu kuonekana haha. Sisi kama wasichana wadogo hata hapa hivi huwezi pita saa 1 hivi ama saa 12 juu unaogopa vijana wengine wanakuanga huku hivi tu kwa hizi vichaka wavuta bangi juu huwa kuna vutio bangi huku hivi. Unaogopa usipite hapa hivi ushikwe ufanyiwe kitendo kama hiyo. Hiki kitu yenye ina happen hapa na si mara ya kwanza na si mara ya pili na si mara ya tatu. It happen almost every time. Kuna watu wanajisiwa hapa na wasichana, watoto wadogo, watu wengine wamepotelea hapa, kuna bangi zinauzwa hapa. The government is capable of stopping this. Mwiri wake riu uigetwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Mohoro. Riri mafitha borithi mathingatitwo gutabania uthuthuria baranginyo na gukura na tabania giko giki kwa goguo muingi uyu ni wiraniire gukoya watho moko-ini mao. So tungeomba hii isiishie hapo, hii jambo ifuatiliwe na serikali na tusikia kwamba husika ambao wamehusika na hili jambo wako gerezani wakijuta makosa ambayo waliifanya. Tuko na shida ya security, serikali ituhurumie na itukumbuke kabisa. Tunauliza hata Fred Matiang'i kama he can become here, anaweza kuja hapa atusaidia kitafadhali, kwa sababu tunateseka na security hapa. Gerifotera Kameme TV kuma itura ria Tayari gicigo bunge kia Mohoro kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirangu. Riboti yake hau kuma kuria kaunti-ini ya Naikuru. Kuma hau tuthie kuria kaunti-ini ya Nyeri. Unduire wa andu hingo ria mundu wao ahuruka ukoragwo ati no nginyanagia andu a mukui mathike mwiri ari ta njira ya gitio kia muico kuri mundu ucio. Ende kuri family imwe ria mwana wao aguire kuria roi-ini rwa Thagana na mwiri nduri wonekana. Umuthi ni matabanirie igongona ria mathiko matari na mwiri wa mwana wao na ni thutha wa mwihoko wa kuona mwana wao gukorwo uhoererekeire na njira nene. Family no yugite ati ikite o na ni thutha wa gweterera kwa ihinda iraya mihango ya gwetha mwiri wa mwana wao kwaga guciara matunda na riu matabania igongona riri riria rikorirwo rigitabanio muthenya wa umuthi tore mwandiki witu aratuhe ndeto ici. Unduire wa Mugikuyu ni ati mundu angikahuruka mwiri wake no nginyagia uthi kwarita gitio kia muthiari uria uhurukite. No kuri family ino iturite abite kambi ndere-ini cia rũĩ rwa Thagana mari na mwihoko ati mwana wa uria wagwire rũĩ-ini rũrũ kiambiriria kia mwaka uyu ni ukuoneka. Idi thutha wa wetereri munene mwihoko wa family ino urahoererekeire thutha wa mihango ya gwetha mwana wao kuringa ihiga matari na wiki ungi. Bernard ni acemanirie na mutino rũĩ-ini rwa Thagana kirurumo-ini kia Warirota na akihuruka arari na ukuru wa miaka 20. Umuthi marokire haria mwana wao agwirire rũĩ-ini rũrũ na gutabania igongona ria mathiko matari na mwiri aritagitio kia mwisho kuri mwana wao uria watheririo ni maya kigerio kinyira furana yake ya gwite rũĩ. Riu twa gwikara ihinda riu riothe tuona wega no tukite mahwa tu orochi othire